Jasenovka zvaščevina, kaža mnogu skoro v Trojan. Не се правете на климатици, бухалки. Rasimdani, Kosta Asenovi. Pabarde Bulgarija, Trojan. O Rasim Asenov, ta leske pralenge o Dani Kosta Asenovi, kaj isi len but baro ilo, naj kon te marela len. But bare vi lenge si o prala Asenovi. Tradinela o Mercedesi, kaj but žala len, našti te peraven len, akala isi but bare andi. Bulgarija, Asenovi kavat, pozdrav kerela o Rasim. Kaj isi les. But baro dumo leskere pralensa Asenovi, našti maren len, ola isi but silni ajem. Lesko Mercedes o Rasim kaj tradinela o baro Mercedesi ando Trojan. Jaša Asenovi. Tumen našti te peravena tumenge pralensa za grupa Asenovi pralenge kaj but marena. Ando Trojan. Jaša Asenovi, Rasim prala, tut isi tut but baro ilo ke pralensa, kaj isinen dumo tumeste o prala Asenovi, tumenge gilabava. Za bratija Asenovi de, Rasim sikav ko baro Mercedesi, kaj našti te resen tut, but žala but. Na kažine sa len ke Mercedesesa. Jaša je pralenge, je bare dumo kenge kaj but isi zorale, a naj šansi. Sreštu lende. Jaša za familija Asenovi. Цяла България за тях говори, целият ТикТок пред тях се поклони. Мощната фамилия. Никой не ги спира. Всичко пред Асенови. На място замръзва. Специјален поздрав. Вдигайте чаши догоре. За фамилија Асенови. Митко Продакшн. Митко Продакшн. Митко Продакшн.